Kindlasti oled kuulnud ütlust, sa oled see, mida sa sööd. Tegelikkuses on võib-olla isegi olulisem see, mida sa sellest omastada suudad. Dr. Ohira probiootikumides sisalduvad piimhappebakterid, mõjutavad soodsalt soorestiku mikrofloora tervist, aidates tõhusalt lõhustada valke, rasvu, süsivesikuid, toota kehale kasulike bioaktiivseid aineid, nagu näiteks vitamiine ning reguleerida hormonaalset tasakaalu. Dr. Ohira probiootikumide kapslid. Ainsad elusate piimhappebakteritega kapslid Eestis.